lawv txhoov taub dub yuav ua laj. Txiv tsev hnub na. Koj yuav tsum tso Facebook. Koj yeej pom kuv nyob hauv tas li sav. Tus no yog ib tug npua haiv lawm. Txiv tsev Zoov Pov, tus no txiv tsev Ntxoov Yau. Tus ntawm no yog txiv tsev Tsab Vwj. Vam Xauv. No yog peb tus thawj txwj laug nyob hauv peb lub Church Embrace Lutheran. Hnub no yog peb hnub, poj niam so tab sis lawv tseem khwv kawg lawm. Hnub no peb hnub tab sis poj niam yeej siab zoo dua ces poj niam pab peb. Tus los sab pem yog niam xeeb. Cov no yog cov laus lawm na. Nyob hauv peb Grace Lutheran Church, tsis muaj cov no ces peb lub church khov no yog peb tus xib fwb. Niam Paj Xab na, Tsuj Kuam. No niam tsev Alex.